Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame CFD teemadel, inglise keeles siis Computational Flight Dynamics ja eesti keeles arvutuslik vedelike dünaamika. Ma olen teinud varasemalt sissejuhatuse CFD mõistesse, mis tõttu siin kohal ma seda üle kordama ei hakka ja kell on huvi, saab vaadata siis varasemaid videoid minu YouTube kanalist. Aga selles videos me keskendume hoone välisele CFD analüüsile. Mul on siin näidis seen, kuhu ma olen sisse toonud kolm kortermaja. Me vaatame hetke pärast, mis on need võimalused, kuidas kiirelt modelleerida 3D hooneid, juhul kui siis 3D mudelit ei juhtu olema. Aga enne pöörame tähelepanu siis sellele analüüsi poolele, et mida me näeme ja mis tulemusi me saame välja võtta sellest CFD analüüsist. Kui lühidalt kokku võtta, siis väline CFD analüüs esitab meile õhuvoolud, kiirused ning ka siis tekivad rõhud hoone konstruktsiooni elementidele, mis siis on tekitatud tuule poolt. Ja me näeme ka selles tseenis siis ühelt pool tuulevektoreid, mis esitavad siis tuulekiirust. Selles tseenis me vaatame tuulekiirusena 27 meetrit sekundis, nii et Eesti mõistes korralik tormituul. Ja lisaks sellele me näeme hoone konstruktsioonil siis ka rõhkusid, mis on omakorda ära värvitud ja selle tähenduse ja suurusjärgu me leiame jällegi legendi peal, mis on üleval vasakul pool toodud. Nii et kui edasi liikuda CFD välise analüüsi põhitulemuste koha peal, siis seda õhuvoolu kiiruseid ja tekivaid rõhkusid hoonekonstruktsiooni elementidele saab ära kasutada järgmiselt. Ühelt poolt mugavustunde arvestamisel, näiteks paremini projekteerida, paigutada rõdusid ja terrasse, et need ei jääks kas või tuulekeeriste piirkondadesse. Lisaks me saame teada lokaalsed rõhud just nimelt hoone erinevatel tahkudel ja seda infot me saame ära kasutada selleks, et paremini paigutada haava ehk siis ventilatsiooniseadmete sisse ja väljapuhkeid. Ja kui me siin näites vaatame välist CFD analüüsi, siis lisaks sellele eksisteerib ka sisemine CFD analüüs. Välise CFD analüüsi juures me saame sisemise CFD analüüsi jaoks ääretingimused, rõhud erinevatel pindadel, millega peame siis arvestama. Ja ka hoone sisekliima siis loomuliku ventilatsiooni arvestamiseks erinevaid koefitsiente. Analüüsi käigus me saame ühelt poolt määrata tuulekiirust ja analüüsi tüüpi, et kas meid huvitab 3D analüüs või 2D analüüs. Neid põhitulemusi ja põhitulemuste väljavõtteid me vaatame just nimelt selles videos, aga esmalt pühendame veidi aega, kuidas ise jõuda lihtsamate 3D mudeliteni, mida saab siis kasutada näiteks kas või selles Project Falcon tarkvaras. 3D mudeli saamiseks on meil põhimõtteliselt ju kaks võimalust. Üks variant, lihtsam variant on see, kui see projekt, mida me analüüsida soovime, on tehtudki juba 3D-s, siis me ilmselt saame sealt selle 3D mudeli ja konverteerida endale ka sobivasse formaati. Paraku minul seda 3D mudelit mind huvitava hoone kohta võtta ei olnud ja seetõttu ma selle 3D mudeli tegin 2D plaanide baasil. Nii et 2D plaanidest oli mul olemas siis hoone korruse plaanid ja lisaks ka siis hoone lõiked ja vaated. Tegemist on suhteliselt lihtsa hoonega, ehk siis kõik korrused on peaaegu ühesugused, mistõttu 3D mudeli loomine sellisel juhul väga kaua aega ei võta. Mina kasutan siin hetkel AutoCAD-i, aga me võime selle 3D mudeli luua ka mõne vabavaralise 3D paketiga. Ja need 3D objektid on siin minul lihtsad 3D solid objektid, ühelt poolt siis korrused ja ka rõdud olen siia lisaks modelleerinud. Ja lihtsalt, et oleks visuaalselt võibolla ahvatlevam, siis ma olen pannud ka sellise lihtsa treppi, mis kujutab siis hoonesse sissepääsu. Aga CFD analüüsi mõistes on see muidugi ebaoluline detailsus. Nüüd kui see 3D hoone on modelleeritud ja seda tehtud siis ka õiges ühikusüsteemis, antud juhul minul on siis see meetrites, nii et hoone laius kui selline on cirka 27,5 meetrit. Ja teistpidi vaadates on see cirka 16 meetrit. Ja kõrgushoonel, osa jääb sellest ka maapinna alla, on cirka 15 meetrit. Neli põhikorrust. Nüüd lisaks sellele on meil vaja see hoone ka paigutada. See ei olegi niivõrd oluline, kui me ainult seda ühte ja sama hoonet kasutame CFD analüüsis. Aga mina olen vaadanud hoone gruppi ja seetõttu on juba hoonete paigutamine üksteise suhtes oluline. Seda enam, et me soovime arvestada ka tuule mõju lähtuvalt siis erinevast varjestusest. Ja varjestus
ajal me mõtleme ka kõrvalasuvaid hooneid, mis kõik võivad tekitada ja ka tekitavad siis erinevaid tuulekeeriseid ja ka rõhud on sest hoonekonstruktsioonile erinevad. Hoone paigutamiseks ma kasutan mingit kaarditeenust. Kaarditeenusena ma võin kasutada näiteks Google Mapsi, aga kui me räägime Eestis paiknevatest hoonetest, siis miks mitte ka Maameti kaarte. Oluline on see, et me leiaksime siis selle baas kaardi, kus me näeme ka eeldatavad detailplaneeringud või juhul, kui me teeme seda olemasolevatele hoonetele, siis olemasolevate hoonete paigutust. Lisaks sellele, mis puudutab näiteks Google Maps kaardirakendust, siis ma saan siit olemasolevate hoonete kohta näiteks 1,2 ka lisaks teada, mida ma 2D plaanidelt või ka siis projekteeritud 3D mudelist ei pruugi näha ja seda just olemasolevate hoonete kohta. Siin on olemas siis teatavasti Google Street View ja see läbi ma võin saada olulist infot hoonete esituse kohta. Ja see aitab kindlasti mul ka 3D mudelit luua, kas või näiteks hinnata hoonete korruseljusust ja seda siis just olemasolevate hoonete kohta. Nii et kõiki selliseid võimalike allikaid tuleb ära kasutada selleks, et paremat ja täpsemat 3D mudelit saada. Aga enne kõike antud juhul on meil siis oluline hoonete paigutamine, nii et nad oleksid siis tõesti üksteisest õigel kaugusel ja mina siin kasutan hetkel AutoCADi sees olevat kaardirakendust Geolocation, lülitan sisse selle kaardirakenduse ja laeta siis siia alla automaatselt koordinaadi ära märkimisel aluskaardi ja loomulikult kuna tegemist on mul ühe ja sama kortermajaga ka teistes vaadeldavates punktides tüüp hoonega tegemist, siis olen ma need lihtsalt kopeerinud ja vajadusel siis ka pööranud õigesse asendisse. Aga just sellise baaskaardi baasil me saame paigutada hooned kõige lihtsamini õigele vahekaugusele ja ka ülejäänud olemasolevaid hooneid siia lisada lihtsate kuubikutena. Kui nüüd 3D mudel on olemas, siis järgmine samm oleks 3D mudel jällegi konverteerida sellisesse formaati, mida me saame CFD tarkvarasse sisse võtta. Ja meie kasutame siis taas seda beta tarkvara Project Falcon, mille jaoks oleme eelnevalt näidanud, et 3DS formaat on selle jaoks sobivamaid. Ja ma kasutan taas jällegi seda sama protseduuri, et ma avan enda tehtud 3D mudeli nüüd 3DS Max tarkvaras ja seda siis selleks, et konverteerida antud juhul DVG joonis 3DS formaati. Aga jällegi, kui me kasutame näiteks vabavara või mõnda muud 3D paketti, siis ilmselt leiame ka sealt selle 3DS formaadi, kuna ta on üsna levi formaat 3D info vahetamiseks. Nii et toon sisse impordiga enda 3D mudeli, impordi seaded on vaikimisi. Seega oleks mõistlik need hooned siin panna koordinaatile nullpunkti, sest meil ei ole enam oluline see reaalsed koordinaadid CFD tarkvaras, kuna me kasutasime pigem seda selle jaoks, et hooned õigesse kohta paigutada. Et antud juhul ma nihutan nad võimalikult telgede nullpunkti. Ja lisaks siis ka, et need hooned ei jääks selliselt inetud mustad augu, CFD tarkvara algstaadiumis. Ma panen siia peale ka väga lihtsa materjali, et anda lihtsalt mingi heledam toon. Ja seejärel juba ma ekspordin selle 3DS formaati, mida saan kasutada juba nüüd CFD tarkvaras. 3D mudel on olemas, seega ma käivitan nüüd Project Falcon nimelise tarkvara, beta tarkvara, mis on ülimalt lihtne kasutada oma esmasteks CFD analüüsideks ja ka CFD mõistet õppida. Loomulikult ma pean kõigepealt siia laadima enda mudeli, menu nupu kaudu ma seda teen, Models, seejärel Import ja otsin üles enda 3DS faili, Open. 3D mudelit laetakse ja jällegi koostatakse siis selle ümber arvutusvõrgustik ja juhul kui ma olen Project Falcon tarkvara ka enne eelnevate tseenide juures kasutanud, siis need seaded jäävad meelde. Eelnevast arvutusest on meelde jäänud, et ma soovin teha 3D analüüsi ja mul on võimalik siis taas nüüd vaadata seda simulatsiooni, millest me seda videot ka alustasime. Ma olen määranud selle, et tuul on põhjakaartest, ehk siis põhi on enam-vähem hetkel vaadates üleval, tuul on põhjakaartest, aga mul on võimalik selle kompassi abil siis seda tuule suunda väga lihtsalt muuta ja seejärel ma saan juba selle analüüsi käigus uurida, millised on õhuvoolud, kiirused ja tekivad rõhud nüüd konstruktsiooni pindadele. Seda esitavad siis need vastavad värvitoonid. Kui rääkida seadetest, siis lühidalt me saame seda teha muuta menu nupu alt. Ühelt poolt näiteks analüüsi tüüp, analysis, ja seejärel hetkel me kasutame 3D analüüsi. Ja teiselt poolt, et me näeksime neid tuulevektoreid nii öelda, siis selleks menu, appearance, result display ja seejärel flow lines. Nagu eelnevalt on saanud ka mainida, siis CFD analüüs
ei ole kunagi selline, et käivitame ja kohe on tulemus, vaid me peame hoidma mudelit mõnda aega arvutuses selleks, et tekiks stabiilne lahend. Ja me näeme, et piltlikult öeldes reaalajas need värvid siin muutuvad, ehk siis mudel täpsustub pindadel, mis jäävad otse vastu tuule suunale, seal siis tekivad ka suuremad rõhud. Samas voolukiiruste mõistes on jällegi vastupidi, et hoone külgedel libiseb tuul nii-öelda mööda ja seal tekivad ka suuremad kiirused. Samas me näeme siin ka sellist keeriselist struktuuri osalt hoonete vahel, mida on jällegi huvitav uurida. Ja kui kas või referentspiltidelt vaadata, siis osadel rõdudel on näiteks ka rõdud kinni ehitatud või noh, pantud siis suhteliselt nähtamatu klaas ette, siis ilmselgelt osade rõdude juures on seda mõistlik teha, sest nad jäävad nii-öelda kehvemasse seisu tuule mõistes. Ja seda kõike on võimalik siis sellistest mudelitest hinnata. Nüüd lisaks 3D analüüsile mul on võimalik läbi viia ka 2D analüüse. Nende tulemusi on võibolla lihtsam esitleda, aruandesse panna ja esituse muutmiseks ma lähen jällegi menu nuppu peale, seejärel Analysis ja 3D asemel võtan 2D. Nüüd hetkel mulle võib jääda mulje, et ma olen endiselt 3D esituses. Seda kindlasti mitte, mul on tegemist nüüd tasapinnaga ja nüüd need voolujooned esitatakse just selles konkreetses lõikes. Seda lõiget ma saan muuta, kas mind huvitab näiteks siis maapinnaga paraleelne või näiteks risti olev tasapind ikka menu nuppu alt ja Analysis, Result Plane. Hetkel on mul siin näha, et on Z, aga võin võtta näiteks Y ja seejärel jällegi Pack ja Pack, Close. Sellise juhul on mul võimalik vaadata, kuidas need voolujooned siis hoonest nii-öelda üle lendavad või vastu seda põrkavad ja see läbi siis tekitavad ka alarõhkusid ja ebastabiilsuseid. Aga hetkel ma naasen jällegi selle juurde, et ma võtan menu, appearance, result plane ja uuesti Z ja nüüd uuesti pack ja pack ning close. Mul on võimalik seda tasapinda redigeerida, teisisõnu seda kõrgust või paigutust redigeerida. Tasapinna juures on siin siis teljel näha ühte väikest kuulikest ja saan selle kuulikese kaudu siis seda tasapinda allapoole nihutada või siis ülesse poole tõsta, et vaadata neid õhuvoolusid näiteks esimese korruse tasapinnas või siis hoopis neljanda korruse tasapinnas. Et kindlasti on seal siis ka erinevused. Pealegi tuule kiirused on erinevatel kõrgustel erinevad. Kui ma soovin nüüd nende voolujoonte asemel näha hoopis siis sellist värvitud tasapinda, siis ma valin uuesti menu nupp, appearance, result display ja seejärel võtan näiteks hoopis shaded ja back jällegi ning close. Nüüd ma näen siis tuule kiiruseid värvitud aladena. Jällegi tuleb tähelepanu juhtida sellele, et ma pean ootama, kuniks lahend on stabiilne ja alles seejärel võin hakata tegema kokkuvõtteid. Võin siis samal ajal jällegi seda tasapinda tõsta, langetada ja kuna tegemist on ikkagi lõppkokkuvõttes 3D analüüsiga, meie lihtsalt vaatame seda analüüsi lõigatuna mingil tasapinnal, siis see arvutus on ka suhteliselt kiire. Üks asi veel, millele me peaksime tähelepanu juhtima on, mis ühikuna me enda mudelid siin Falconis vaatame. No seda näiteks kas või see volume mõistes. Volume tähendab siis seda siin, et millised on selle kuubiku või arvutuskuubiku välised mõõdud, mille siseselt arvutatakse välja neid voolukiiruseid. Ja varasemates videotes on saanud öelda, et tarkvara paigutab selle automaatselt ise, arvutab välja selle mõõdud lähtuvalt sellest, mis on meie 3D mudeli enda mõõt. Korrutab seda vaikimisi kahe või kolmega, sõltuvalt sellest, kas me räägime kõrgusest, Z-koordinaadist või siis XY-koordinaadist ja loob sellest lähtuvalt siis sellise arvutuskuubi meie mudeli ümber. Hetkel me näeme, et ta lihtsalt ei näita neid meil õigetes ühikutes, sellest ei ole midagi, ehk siis meie jaoks hetkel puudub sellel nagu tähendus. Ja? Aga kui ma lähen menu peale, Analysis, Dimension ja panen siia meetrid, siis ma näen nüüd, et see volume tähendab just seda, et meil on see kuubiku mõõtmed, arvutuskuubiku mõõdud siis 103 meetrit korda 191 meetrit korda 70 meetrit. Nüüd lisaks selle arvutuskuubiku mõõtudele, mis on siia ümber automaatselt paigutatud, on tegelikult väga oluline ka need võrgustikud, ehk siis millise sammuga tarkvara jagab ära selle kuubiku, nii-öelda väiksemateks kuubikuteks, kus ta siis CFD olemuse järgi arvutab need üleminekud kiiruse ja rõhu mõistes, sest kui me paneme liiga suure sammu, ehk siis võrgustik on liiga suur, siis see detailsus, mida me arvutuses saame, võib osutuda ebatäpseks, ehkki arvutus on kiirem. Seda sammu me saame mõjutada jällegi menu nuppu alt, seejärel Analysis ja siin on valik nüüd Resolution, klik selle peal. Vaikimis on siin tarkvarasse 100%, see
Seega, kui ma tõstan selle näiteks 200 peale, siis ma sisuliselt suurendan iga telje sihis võrgustiku ruudukeste arvu kahekordseks. Kuna ma muudan võrgustiku, siis tuleb vastavalt luua ka uus arvutusmudel. Suuremate mudelite juures võib see võtta rohkem aega. Lihtsamate arvutuste juures, nagu siin 2D esitus, on see suhteliselt kiire. Nüüd ma panen tähele, et kui ma võrdleksin neid kaht erinevat tulemust, siis siin on nüüd need voolukiiruste esitused värvikaartidena oluliselt täpsemad. Ja seda just see tõttu, et see ruudustik, mida ta arvutuste juures kasutab, on väiksem. Ja me saamegi täpsemad värvikaardid. Nii et veel kord, kui kokku võtta CFD-analüüs välitingimustes ehitiste lõikes, siis meie eesmärk ongi leida kiiruse jaotused värvikaartidena ja ka rõhud hoone konstruktsioonidele. Seeläbi me saame paremini hinnata ja võtta arvesse ka disaini käigus juba, kuhu paigutada rõdud, kuhu paigutada terrassid, selleks, et oleksid tagatud mugavamad ja võib-olla siis ka inimlikumad elutingimused. Teisisõnu, et tuul ei tõmbaks. Lisaks sellele annab meile siis ka väline analüüs, lähteparameetrid, sisemise analüüsi läbiviimiseks, mida me vaatame edaspidi, aga ka võimaluse, kuhu paigutada sisse- ja väljapuhked ventilatsioonisüsteemide juures, et arvestada ka keskkonnaga, kuhu me selle hoone paigutame projekteerime. Seega teisisõnu, kui hoone projekteerida ühte asukohta, võivad olla ka sisse- ja väljapuhked ühes kohas, aga mõnes teises kohas võib osutuda vajalikuks, et neid sisse- ja väljapuhked hoopis ümber nihutada ümber tõsta. Nii et me kindlasti sõltume sellest, kuhu on need hooned mõeldud.